dibuka dulu ini dibuka, kelihatan kan ini dibuka nih. Tadi kan awalnya begini, terus ini digini ya, dibuka. Jahitnya itu di bagian sini nih, bagian sini nih. Kita mulai lihat. Sekarang bagian sebelahnya ya, sebelahnya lagi ya, sini dipasin bagian pinggang nanti seperti ini. Nah, oke, kasih tanda dulu, kita tanda kayak gini pakai kapur, pakai di sini. Kita mulai lagi jahit utama resleting Jepang tanpa mengganti